No. Entonces lo dejamos afuera, ¿no? Lo debería haber dejado afuera en la calle, ¿no? Pues, ¿Por qué? después vamos a bajar donde Juan José. Bajamos en este, pero sacamos una foto. Voy a dejar en la calle, ¿no? Lo dejo aquí adentro. Después le digo a Legardo que lo saque, ¿no? Me voy a mucho para sacarlo, para entrarlo. Están llenos aquí, mira. Cortamos, pues.